Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Noval. Saya dari kelas 3 Granada. Saya ingin bercerita dongeng yang berjudul Petani dan Burung Nuri. Di suatu desa hiduplah seorang petani yang miskin. Petani kelaparan dan petani pergi ke pasar untuk mencari pekerjaan. Ketika petani membuka pintu, petani melihat ada telur di atas tanah. Petani mengambil telur itu untuk dimasukkan ke dalam rumah dan dihangatkan telur itu sama petani dengan selimut yang tebal. Petani merawat telur itu tersebut hingga menetas. Akhirnya telur itu menetas. Ternyata telur itu adalah telur burung nuri. Anak burung nuri tersebut dirawat oleh petani dari kecil hingga besar. Akhirnya burung nuri itu besar, dilepaskan oleh petani di tengah hutan. Beberapa hari kemudian petani sakit dan petani mendengar suara pintu tok tok tok. Ternyata itu si burung nuri. Petani heran, apa yang dibawa burung nuri itu? Ternyata biji benih. Burung nuri membuat lubang di halaman rumah petani dan ditanam biji benih yang dibawa oleh burung nuri. Keesokan harinya, petani melihat apa yang ditanam oleh burung nuri. Pas petani melihat, ada buahnya dan petani makan buah itu. Setelah itu petani menamakan pohon itu adalah pohon ajaib. Buah yang ditanam oleh burung nuri tersebut dijual di pasar dan petani mendapatkan uang untuk membeli sepasang kerbau dan sepetak sawah. Amanah yang kita dapat dari cerita dongeng adalah buah dari ketulusannya menolong sesama makhluk hidup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.